بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, росасе мутӀигӀлъиялдаса яхъун йикӀарай чӀужу, жий бусурманай йикӀун кафурлъиялдалъун гьеб мутӀигӀлъиялдаса яхъин тӀаса унин абулеб бакӀалде щун тун, гъолъ ислам босиялдалъун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, росасе мутӀигӀлъиялдаса чӀужу яхъанани, жий рукъалдаса къватӀие яхъиналдалъун росасул изнуги гьечӀогун, цинги рос рикӀкӀаде ананани, рикӀкӀад вугеб заманаялъ росасе мутӀигӀлъани чӀужу, жий рокъалде тӀаде юссиналда релълъаралдалъун, гъолъие гъос расходал, ай нафакъа кьезе тӀадаб букӀунарин абун, гъов рикӀкӀадав вугев гӀан заманаялъ кьучӀаб рагӀиялда рекъон. Гьединго нехеца цӀалана гъоб нафакъаялъе гъой рекъарей йикӀин тӀаде буссиналъулъ бугеб нух бугин абун, гъой йигеб шагьаралда вугев хӀакимас хъвалин абун, гъолъул гъов рикӀкӀад вугев, рос вугеб шагьаралда вугев дибирасухъе гъой тӀаде юссарай йикӀин, гъосул чӀужу гъосие мутӀигӀлъиялде гьеб чӀезабизе букӀине, гъов дибирас аскӀов гъов рикӀкӀад вуго росасул шагьаралда вугев. Цинги росасда лъараб мехалъ, гъой жиндие мутӀигӀлъиялде тӀаде юссарай йикӀин, гъов росги жив тӀаде вуссараб мехалъ сафаралдаса, яги гъос гъолъул мутӀигӀлъи къабул гьабизе чи витӀанани, яги гьеб танани росас, щибниги гӀузру гьечӀогун, гъой нафакъаялъе рекъарай йикӀин тӀаде буссунин абун. Гьединго нехеца цӀалана ал-Имаму ШафигӀиясул цебегусеб мазгьабалда жаниб абураб рагӀиялъ тӀалаб гьабулеб жо бугин абун, нафакъа кьейи росас чӀужуялъе гьеб тӀаде буссунин абун, чӀужу росасе мутӀигӀлъиялде тӀаде юссиналдалъун. Щегорелъи, ал-Имаму ШафигӀиясул цебегусеб мазгьабалда гъоб нафакъа кьейи росасда тӀад гьабулеб букӀиналъе гӀоло магьари лъеялдалъун, ай чӀужу ячиналдалъун, чӀужуялъ росасе жиндасан кеп босизе рецӀ кьеялдалъун гурин абун. Гьединан ал-Имаму ШафигӀиясул цебегусеб мазгьабалдалъун имам Маликицаги абунин абун, дарсил ахиралда нехеца цӀалана. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: وصرحوا أن نشوزها بالردة يزول بإسلامها مطلقا لزوال المسقط. ГӀалимзабаца баян гьабунила, чӀужу росасе мутӀигӀлъиялдаса яхъин, исламги тун, куфруялде гъой иналдалъун, гьединан росасе мутӀигӀлъиялдаса чӀужу яхъин, гьеб тӀаса унин абун, гъолъ ислам босиялдалъун мутӀлакъаб къагӀидалда, ай щибниги жоялда хурхинабичӀогун. Ай батӀалъи гьечӀила, росасе мутӀигӀлъи гъолъ цӀи гьаби хӀасуллъун лъугьун букӀайила, гьединго росас къабул гьабиги, гьеб лъугьун букӀа я букӀунгийила батӀалъи гьечӀила, гъолъ ислам босиялдалъун росасе мутӀигӀлъиялдаса гъо яхъун йикӀараб жо тӀаса унила. Щегорелъи гъоб нафакъа кьейи жинца тӀаса лъезабулеб жо, гьеб тӀаса араб букӀиналъе гӀолойила. Ай, нафакъа кьейи тӀаса инабулеб жо букӀана, исламги тун куфруялде гъой ин. Гъоб куфруялде ин гъолъул тӀаса ана ислам босиялдалъун, гьелъие гӀоло гъой росасе мутӀигӀлъиялдаса яхъин тӀаса унила гъолъ ислам босиялдалъун. وأخذ منه الأذرعي أنها لو نشزت في المنزل ولم تخرج منه. Нехеца гьабсагӀат цӀалараб жоялдасан босанила АзрагӀи абулев гӀалимчияс, ай, росасе мутӀигӀлъиялдаса гъой яхъараб мехалъ, кафурлъиялдалъун, гъоб мутӀигӀлъунгутӀи росасе гъоб тӀаса унеб букӀин ислам босиялдалъун. Гьеле гьелдасан босанила АзрагӀияс, ХӀакълъунго чӀужу росасе мутӀигӀлъиялдаса жий яхъанани, жий рокъойги йикӀунегаб хӀалалъ, рукъалдаса жий къватӀийги яхъинчӀонанани. Гьелъие мисалги бачунеб буго АзрагӀияс, жинда Аллагь гурхӀаяс: كأن منعته نفسها فغاب عنها ثم عادت للطاعة عادت نفقتها من غير قاض وهو كذلك على الأصح. Гъолъ, гъов рос, жиндасан кеп босиялдаса нахъе чӀвалев вуго. Ай чӀужу рокъоги йикӀун, рукъалдаса къватӀиги яхъинчӀогун, росасе мутӀигӀлъиялдаса кин яхъуни. Рокъоги йикӀунегаб хӀалалъ рос жиндаса нахъе чӀвана гъолъ. Цинги рос рикӀкӀада ана гъолдаса, цинги гъой росасе мутӀигӀлъиялде тӀаде юссанани, гъолъие нафакъа кьейги тӀаде буссунила, дибирасухъе хӀукмуги борхичӀогун. Гьеб гьединан бугин абизеги абунила АзрагӀи абулев гӀалимчияс кьучӀаб рагӀиялда рекъон. Ай, рокъоги йикӀун, росасе мутӀигӀлъиялдаса чӀужу яхъанани, гъолъ гъов жиндасан кеп босиялдаса нахъе чӀваялдалъун, цинги гъов рос рикӀкӀаде ананани, цинги росасе мутӀигӀлъиялде гъой юссанани, гъолъие нафакъа кьей тӀаде буссунин абун, дибирасухъе хӀукмуги борхичӀогун. ولو التمست زوجة غائب من القاضي أن يفرض لها فرضا عليه. РикӀкӀада арав росасул чӀужуялъ тӀалаб гьабунананийила дибирасдасан, гъов жиндир росасда тӀад фарзлъун гьабейин абун, бихьизабейин абун, нафакъаялъул цо бутӀа жиндие кьезе. Дибирасухъе гьединан хӀукмуги борхун, дибирасдасан тӀалаб гьабунани рикӀкӀада арав чиясул чӀужуялъ. Гьеб мехалъ гъов дибирас гъолъие гъов росасда тӀад бутӀа бихьизе тӀад лъезе ккананани, щиб жо къварагӀунин абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: اشترط ثبوت النكاح وإقامتها في مسكنه وحلفها على استحقاق النفقة وأنها لم تقبض منه نفقة مدة مستقبلة. ШартӀ бугила, цинги гъов дибирас гъов рикӀкӀад вуго росасда тӀад чӀужуялъе нафакъа чӀезабизе ккани, бихьизабизе кканани, шартӀ буго гъосул чӀужу гъой йикӀин кӀиго гӀадилав нугӀасдалъун чӀезе. Гьединго шартӀ бугила гъой гъов рикӀкӀад вугев росасул рокъой чӀарай йикӀин. Гьединго шартӀ буго гъой гьедизеги кколила, жий гьев рикӀкӀад вугев росас нафакъа кьезе мустахӀикъай, рекъарай йигин абун. Ай, жинца гьесие ресги кьун букӀана жиндасан кепги босизе, жий гьесие мутӀигӀлъиялдаса яхъинчӀойин абун гьединан гьедизе шартӀ бугила. Гьединго гьедизе кколила гъой, жинца гьев жинди рикӀкӀада арав росасухъа бачӀунеб заманаялъе гӀун нафакъаги босичӀин абун, ай, гъов рикӀкӀад вугевгӀан заманаялъе гӀун нафакъаги босичӀо абун гьедизе кколила гъой. فحينئذ يفرض لها عليه نفقة المعسر إلا إن ثبت يساره. Цинги гъодинан кӀиго нугӀасдалъун гъов рикӀкӀада арав чиясул чӀужу гьай йикӀин чӀараб мехалъ, гьединго гъой гъосул рокъой чӀун йикӀинги чӀараб мехалъ, гьединго гъой гьедизеги гьедараб мехалъ, рикӀкӀад вугев росасда тӀад жиндие нафакъа кьезе жий рекъарай йигин абизеги абун гьедараб мехалъ, гьединго жинца бачӀунеб заманаялъе гӀун гъосухъа нафакъаги босичӀин абун гъой гьедараб мехалъ, гьеб мехалъ гъов рикӀкӀад вугев чиясда тӀад дибирас бихьизабила, тӀад лъела мискинав чияс кьезе кколеб нафакъа, ай гъоб нехеца бицараб тӀагӀамалъул цо муд. Амма гъов бечедав вукӀин чӀечӀебгӀан заманаялъ, ай гъов рикӀкӀада арав рос бечедав вукӀин чӀечӀебгӀан заманаялъ, бечедав вукӀин гьав дибирас аскӀов чӀананани гъов рикӀкӀад вугев рос, гьеб мехалъ ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гъов рикӀкӀад вугев росасда тӀад лъелила, бихьизабилила дибирас бечедав чияс кьезе кколеб нафакъа, ай кӀиго тӀагӀамалъул муд. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеда динги гӀелмуги битӀун бичӀчӀизе, гьеб битӀунараб диналда нилъ нахърилълъинеги Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.